Nkatho ni kuthi na mbere kwona mubango wa Thiria ya Mwiri aa kwa Mlima TV. Umunthi tugwatanite na Ndagitari Mutuma Ngera, tukiaria ciegie ubangi wa uciari kana na kimonimoni family planning, na kwina untu ndagitari aya gutwira mbere twanambie kunogokanga ati mithemba mingi ya kubanga uciari nitethagiria kurigiria cancer cia mithemba imwe na imwe. Ndagitari, nate wauga bantu? Nandi ndikuuga, ndauga nirigairia cancer of the ovaries, ii, na inya cancer of the uterus. Kethira nuthikirire bwega mono, ii, kwi riria tukuuga mode of action, uria ciita ngugi. Ii. Riria tu suppressire ovaries, itiga produce ovums, ii, ikwithirwa kwina injury. Riria ovary ikurekeria ovum yuma, kwithirwa kwina injury kiri ovaries. Okay. Na injury iria ikethirwa ikiendelea igita rionthe, nigu predispose to cancer of the ovary. Okay. Na riria tu suppressire process iria, utikwona uti injury irio. Nontu nandi nutumire family planning for 2 years. Ii. Ovaries ciaku cita ovulate for the last 2 years. Ka kwi thina ikethirwa iri au? Ari gutina thina. Number two, itugire uterine wall ikethirwa i thin. Ii. Ikenda gutithirwa kwina implantation. Nandi the endometria iti active per se. Nandi guti thina iri ariku. Kwou witumaira family planning kwina a lot of advantages. Okay. Especially the hormonal family planning methods. Na ikomba gutetheria. Advantages ingi, ituku reduce unwanted pregnancies. Na riria reduce unwanted pregnancies, no reduce inya criminal abortions. Ii. Ntijethera nukwerwa uu. Bungwa. Nandi mutegeri wetu nabatiri kumenya advantages cia family planning methods. Ta tukuuga muntu wonthe atumire, lakini nandi riria were wi active ri, Sexually. Wi sexually active. Why should we wait for a danger to come? Gutina. Na twina options. Nandi tugekira antu betu ugua about family planning methods, ituba encourage gutumira, na tukabareta cibitari gutumira, na twitikirie mantu jaja jari o. Ii. And we can't run away from that. And that's the fact, and we have to live with it. And nandi kenda tumba kubariria twimenya nandi mantu jaja jakendelea mzuri. Bungi, family planning inya cio ni irigairia kwewa twana twi HIV positive. Okay. Nontu ikarigiria atia? Number one, ci safe kinya kiri muntu wi HIV positive. Okay. Kethira ci safe, inya muntu uju wi HIV positive akomba kugia mwana riria akwenda. Ii. Tukwirana? Na akomba kwibanga. Na kethira atikwenda mwana, agatumira either of the family planning methods, na kethira e sawa. Ii. Kwou tuku reduce even the burden ya medical issues iria cirindiendekana kiri mwana uria ugaciarwa, maybe HIV positive, but we have also reduced the numbers ya baria ba HIV positive, nontu nabo ibakwija clinic, bakambiria ndawa na twana tu twingi twaciarwa twi negative. Okay. Nakwelewa? Nandi no akomba inya gutumira ndawa. Kwou, either way, family planning methods are very important in our society. Okay. Yes. Thank you, ndagitari. Na kwina kauntu ugire kari ka mbere tukiaria muntu megie baita cia gutumira family planning, muno muno kuri economy. Na thiini wa micii yetu no ukethira ukagea kana kamwe kana twana twiri, kana twana tuthatu kuringana na uvoti waku, kuringana na buria mubuko waku, ikiringana na mapato maku, ndagitari. Ana yani uticumbuka muno kurera ciana ciaku, utithwa uti strain, kana utithwa ina stress ya kurera family yaku. Yeah, yeah. Gintu gia bata muno antu batirie gukorwo makimenyaga, nontu kwina antu mebenagia makauga, "Mtoto huja na sahani yake." Gutina untu wa muthemba tonu thiini wa economy ya riu. Yeah, yeah, iji ya thaa hii hapana. Lazima tukubali vile iko. Ni ngumu sana. Kabla mtoto akuje, lazima uandae sahani. We uandae sasa. Umuthondekere nyoni mbere ya tana. Umuthondekere, yeah. Okay. Choice eku kabisa. All right. Yes. Thank you muno, ndagitari. Gatwarie about side effects. Yes. Iribo nyingi muno na withagira thaa cingi muntu muka akirigwa ni iriku agatumira, ni iriku ikamutethereria. Mbere bu ndagitari, muntu muka. Muntu nimwe wanga guciari muno. Muntu muka akamenyamenya atia method iria mbega yake ya gutumira? Nandi bwa mbere, riria wijire cibitari wauga nukwenda family planning method na utamitumira buru. Mbere maitu tuthithie ithimi. Okay. Basics. Tukajukia blood pressure, tukajukia weight eku, okay, tukajukia ethira wina history of any chronic illness, okay, kethira kwi ndawa utumira, na kethira kwi family planning method ingi uratumaira. Kethira kwi ingi uratumaira, na ni iguperekete bwega, no problem. Okay. Tugakunenkera iu, kana we ngwa ukienda uchenje to another, tugakunenkera iu. Kwi kio gitawa WHO eligibility criteria. Okay. Ithairwe ina stage 1, I mean, 1, 2, 3 and 4. Okay. Wethirwa wi fall into 1, imaanisha you can use any family planning methods. Wethirwa wi fall ki number 2, I mean, the benefits outweigh the risks. Okay. Nukwelewa? Benefits cia this family planning method icio more nkuruki ya risks cia that family planning method. Number 3, risks ici ku outweigh the benefits. Kwou number 2 iu ugatumira. Number 3 nio iu tinga utumire under supervision. Okay. Depending on condition iria winyo. Number 4, you should not use the family planning method at all. That specific family planning method at all. Okay. Ntukwirana? Nandi riria wijire cibitari, tukajukia iu WHO eligibility criteria. Tumitege, tucoke tutege ithimi biria uthithirue, mei tujukirie weight, blood pressure, history eku, na kethira uratumira any other family planning. Na itwategere riu jonthe tukwire nandi ugwe, Jane, no utumire any family planning method. Twire ni iriku ugwe ukwenda, na tugakwira advantages na disadvantages na period yeyo. Ii. Na kethira tugukwira ni 5 years ndagwikira, even after 1 year if you decide to withdraw, wenda no problem. Utakuja tutoe. It's your human right. Ii. Nukwira no? No, iria family planning method utilazimishwa. Iki gitumi lazima twitane antu, twitane antu kenda bomba ku adapt. Ukalazimisha gintu, you go nowhere. Okay. Nandi riria tugwikira ethira i family planning, tugakwira kethira ina side effects kana ethira itinacio, kana kethira kwina adaptation period. Okay. Nontu watega maybe uka muntu wa cindano, depo, ii ya 3 months. Uria tugaa, kwina four issues iria ciumba ku happen. Okay. Period yaku no ithirwe ikija kawaida. Period yaku no ithirwe iri heavy. Period yaku no yure kabisa. Period yaku no ithirwe wi spotter. Ii. Tukwirana? Nandi kija jonthe jojana, tingeri heavy, nio ubatere kwija cibitari. Ii. Lakini ikeja kuura kabisa, no problem. Itugire atu suppressere ovulation. Nukwelewa? Guti no nkara iri ku produce igeta menya, maybe iria itherwe rio, eti nandi nontu period itireja, kwi no eretire. Ari, guti no eretire. Ii. Itugire o mwambirio tugwa i, atu suppress ai ovulation. Kwou, mwiri jwaku jwi sawasawa kabisa. Ii. Na kethira uti period ikwija, it means, kethira uti menses ikwija, it means uti na probability ya anemia. Ii. Nukwelewa? Uti na probability ya ku lose any blood. Na uti na, tuku reduce nya chances cia ovarian cancer na uterine cancer. Okay. Tukwelewana? Lakini ikeja kwithirwa i heavy, ija cibitari, tugautungatira. Na yethirwa i heavy kiri ugwe, ii, sister oku itithirwa heavy kiwe. Kwou ukamu poison. Ti kumaanisha gwatuika muthemba unu gwaku ti ukubwira. Ii, eti nandi, bau bangi inya eti, nontu tukwendana na mucore okwa, mwari ungi, ii, periods cietu ciitanairi omwe, ii, tugwatanirite mono. Nae nontu we, cindano ni imuthukirite, ii, kinya mucore owe inya ikamuthukira. Ari, tutige information iu i very wrong. Ii. Nandi itu stick to our lane, na kethira yunthukira ti kumaanisha uria ungi yumuthukira. Na inya ukeja cibitari no ithirwe ka wina kathina kangi. Okay. Ti cindano. No ithirwe just coincidence, lakini muntu athugania ici, ii, ni cindano. Cindano. Tukwirana? The same case happens to other family planning methods. Kwou umba gwikirwa implant ya njara, na akethirwa ena thina ya nerves maybe ya njara. Lakini nontu nekiriga antu aja, kiongo kiayo kiringa i, niyo yongo. Ikara ndekirwe. Nandi riria wijire cibitari nyayo na side effects, tukageria kuria more information. Na tugeria uku advise, na tukwenda awa twi monitor. Nontu twinthe, anyway, utwe wenda muntu ana nja ateng'aniri kena kathina. But what I would like to say is, it's an individual based issue, iria tutegaira na tugagutetheria, na tugakuoneria, okay, na tugatreat thina iu. But ikeja kwithirwa ugwi thina, maybe tugwikira ukumuta cindano narua, after 2 weeks ukwija kathina, tukumonitor twona ina thina, After a month, pressure tukwona ikwambiria kwithirwa ina thina. After a while, maybe ukwambiria ku add weight, maybe more than 3 kgs in a month. Then tuka withdraw that family planning. But remember, ku add weight, maisha no jete jakabua. Ii. Ino ntu utina stress. Ukethira wina kanyamu kau, na maisha ni mbia ni ciambirie gutonya. Arafu nandi utina stress, orukiri runthe, orukiri ukiuga, "Woi, geku, geku, geku." Nukwona? Ukethira wina thiri, nwambirie kumaria. Ukarega kunora atia? No mwanka unore. Ukabua. Lakini, kwira tutegaa, kwi parameters tutegaa. Kgs iji wongera nyuma ya igita ring'ana, pressure yaku ikari atia, cholesterol levels ciaku ikari atia, na ndukathirwa ithimi biu bionthe, ukethirwa i sawa. Kwou ti muntu wonthe uria utumaira family planning method unoraa. Thank you, ndagitari. Kwina ka effect kangi withagira muntu ni wina kiongo. Pengine niko kwenda kuona ndamu yaku ya mwiri. Ukethirwa uturirwe ni kiongo, ndagitari. Pengine umamire uri sawa sawa, lakini ugiukira ukethirwa wina headache iria uri nayo. No unywire painkillers. Na even after unywa painkillers, ni wekaranga thaa ciingi, bado ukethira kiongo kiria ni gicokire. And then after that, ukethira muntu no ambiririe kuona ndamu ira ya wa mwiri wa mwiri. Lakini ukethira maybe itaka gu spot. Unu ni untu wa kawaida? Kwiyo twita premenstrual tension. Okay. Na no i happen, but ni vizuri nayo ukeja cibitari ukagitarwa akairwa ignored. Okay. No ithirwe inya maybe wina pressure, blood pressure ikethirwa igwitia, no ithirwe wina iria twita migraines. Ii. Kwou ni vizuri ukeja, kwi ndawa iria umba utumira, cikomba gutetheria. Okay. Yes. Aya, thank you, ndagitari. Tukirikiria nontu bwa thaa cietu, nwithagira muntu akuruta maybe one method ya family planning na kwenda gucenjia, kana kwina mauntu mangi ya gwiciria. Na aruta to munthi ndagitari, aca athie thibitari, arutwa, ukethira the following day, magaca gutirimana na murume, kwonana kimwiri ukethira akugwatia kana akugia, agutuika pregnant. How soon kana how quickly muntu angibota gutuika kana angibota kugia nda thutha wa kuruta family planning method? Okay. Nandi kana gutiga gutumira. Pengine ni tundawa turia urameragia gutiga kumeria. Antu i very different. Okay. Na ikio tuuga, kethira gukwenda guchange from one family planning to another, ni ithirwe immediate. Ukauga kawitite kunogoka. Ii. Nontu kuu ugaita kethira i coil narua, ruju, gukwinwa. Ii. Tukwirana? Na kuu we ugaita, maybe uga stop cindano arege kumuntu narua, ruju, gugukarika. Arigwe na atia? Arigwe ni atia? But in most cases, ukethirwa gukwenda kaana, twenda pills. Okay. Nontu icio fertility icoka haraka. Okay. Na gwatuika ukienda mwana no utumira family planning, na ugukara, after umita ugukara for one year na bwina muntu ukwaja uju, then ni vizuri ukeja cibitari uka evaluated. Okay. Nontu no kwithirwa kwina other causes cia infertility, ti family planning per se. Okay. Kwina other causes, na inya ikethirwa ni ega cause, kwina njira cia ku evaluate na tukamenya. Kwou, tukajukia antu bonthe abakari umwe. Kwou ukaa muntu acindano a stop narua, akare mwaka jumwe. Ii, atona mwana. Atona mwana. Kwou ukeja ukara mwaka jumwe utona mwana, ni vizuri ukeja cibitari, ugategerwa, kenda wirwa kethira agwika thina kangi, kana ugatetherua ukaewa ndawa iria ciumba gutetheria kumba kugia kana. Okay. Yes. Haya, thank you muno, ndagitari. Gatutiramira u muthenya wa umunthi, ndagitari, muntu akenda guca kubanga uciari, umutethia kubanga uciari, agaca mwena uriku na agakwariria atia nikenda mutirimanira bantu fulani? Okay, bwega sana. Ukenda umbona mbithirwa ndi aria uria Awesome Avenue Medical Center, itherero riria ria Think Twice Building, room number 6, ukeja ukambona. Ukenda gun contact, namba yakwa i 0720 950 841. 0720 950 841. Aya, thank you muno ndagitari. Ngetikia muntu wonthe aina mupango wa kubanga uciari kana kwenda wambire ndagitari, na muntu akenda riria utanagia kana, Yes. before you can get pregnant, Yes. nubatire guthii kwona ndagitari nikenda ugatarirwa muntu ma wega, Sure, ukabangabangwa. Sure. Ii. Okay, muntu wangu monthe ukenda gutetheka, aiga ndagitari, thii mwana nake nikenda ubote gutetheka. Tugatiramira muthenya wa umunthi, mwankinya muthenya ungi, twakwira.